ukuselisa iyeza leli yeza. Ndizokuselisa eliyeza ukuze umqala wakho uzive ebhetele. Mandithathe icephe ndizokuselisa. Mandiqale ndiligujuze. Ndiqebile ukuligujuza ke iyeza, ndizoligalela apha ecepeni. Emveni koko ndikuselise. Galela, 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 khamisa, khamisa, khamisa. Nali iyeza. Sela. Okay. Ndiqebile ke ukukuselisa iyeza. Uzoziva ubhetele nokukhohlela kuzophela. Into endifuna ukuyenza yesibini kukwenzela ikofu okanye iti, ngoba ndifuna bonke obu bushushu bulapha kuwe buphele. Ngoko ke ndizokuselisa i-green tea. Nantsi. Green tea. It's mint flavored. Mint flavored. Yenziwe ngemint ke le green tea. Yenziwe ngemint. Ndizokwenzela yona mandike ndiyivule. Mandikhuphe igqabi libe linye. Ndilikhuphile igqabi elinye, ndizoligalela ekomikini ke eli gqabi. Fake ekomikini. Okay. Ndogalela amanzi ke ngoku. Abamanzi. Nangamanzi. Ndogalela amanzi apha ekomikini ndikuselise eli gqabi. Okay. Mandizamise. Uzoyibeka apha ecaleni kwakho uze uyiphunge. Ndoyibeka apha ecaleni kwakho ne. Nantsi. Uzophunga ke iti yakho. Into endifuna ukuyenza ngoku kukuhlikihla ngeVicks ukuze umzimba wakho azive edlamkile. Nansi iVicks ke ngizokuhlikihla ngayo. Mandiyivule.
emanzini ashushu, ndikusilisa amanzi ashushu anobusi ukuze avuleke umqala wakho. Uyafuna nikwenza oko? Ungamela xhala, ndizawukwenza. Naba ubusi. Okay, manizama ukubufula ubusi, ndizobugalela emanzini ashushu ukuze ubusele, ngoba buzakwenza ube bhetele nomqala wakho uzayeka ukurhawuzelela. Okay, ndigqibile ubugalela ubusi. Mandivale ke, mandizamise, ndizokuselisa. Okay, mandike icephe libe linye, mandike icephe libe linye. Kamis, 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 kamis. Okay, ginya ke, ginya ke. Okay, uziva njani? Okay, nyani ibuhlungu nentloko yakho? Ibuhlungu nentloko yakho? Ibuhlungu? Mandike ndive le ntloko yakho uthi ibuhlungu. Okay. Okay. Wena. Ewe. Okay. Ndinazo neepilisi apha. Nazi iipilisi endizokuselisa zona. Ezi pilisi zezentlungu, dissolves pain away, zezentlungu. Kwaye kubhaliwe apha ukuba extra strength. Zizakunikeza nawo amandla ke ezi pilisi, ngoba zikunikeza i-extra strength kwaye zidissolva i-pain away. Zonke iintlungu zizokubaleka emveni kokuba usele ezi pilisi. Kufuneka uginye ipilisi ibenye. Mandike ndikunikeze ipilisi ibenye uzokwazi ukuyiginya, uzoziva ubhetele emveni kokuba uselile ezi pilisi.
kuyeka ukuba shushu nenhlungu zizawubaleka. Mandiqale ndiyicubhe ke. Ndigqibile ukuyicupha, mandithi chatha amanzi amancinci, amanzi amancinci, amanzi amancinci. Chatha amanzi, chatha amanzi. Khamisa ke ngoku uzawusela, yenzela intloko yakho iyeke ukuba buhlungu. Khamisa. Okay, ginya ke. Gqibile ne? Hayi, nam sendisozela ke ngoku ndiyolala. Ndiyathemba ukuba uzothi xa uvuka ekuseni uvuke zonke iintlungu seziphelile, nomqala wakho eyekile uba buhlungu, nokhohlokhohlo seluphelile nalo. Mna ngoku ndisayolala nam. Ulale kakuhle, uphole kakuhle, usole kakuhle.